Cốc sổ lẩu pên thúc ti nai, ngai pên thúc ti sing. Cốc sổ sing đăm ke đăm ón, sing au cak đăm cón đăm lăng, sing au ca đăm nẳng gia tiên, nai au ca gia tiên tiên tổ. Sing au đăm nẳng hỏ phu cha, mưa qua tang phu hỏ. Đăm mới thíp văn văn nây mạc, pác văn ngắm mi văn nây đây. Văn nây văn phước văn thục thầy, văn đây văn thục thính. Văn thục thính phu cha, văn thục thầy phu hỏ. Lúc bióc tờ tan lan ba tờ thản, lúc bióc hỏ phu cha, mưa qua tang phu hỏ. Mẹ óc hỏ lan cha, mưa qua tang lan hỏ, lan thị hiên, đảy 85 khuốp niên pi. Lúc lươn pên chếp dú đường đảy, pên khay dú đường đang, mì ăn chếp bô than, mì ăn hàn bô đảy. Bô đảy thính pên thầy, bô đảy đảy pên con. Mọi bệnh viện, mọi pay da, mọi đa khoa, mọi pay chọi, kin da nụ bô đảy, kin da tay bô hào. Văn nảy lúc lươn khó khó cũng pay xa, mì mì cũng pay thắp, pay xa khẩu lai mường, pay xa lương lai bản. Khẩu phước bản tớ pi nọng chầu ma hưa, khẩu than chủ ao bản nư hâu ma hộ. Lúc lươn chắng thắp đảy pên tón, lúc lươn chắng dọn đảy pên pang. Văn nảy lúc lươn khẩu nẳng dú cháo lảo bô peng, ngẩn chen dú tu lươn bô thiết. Ăn mệnh tái xiên kim ma theng linh bô diêu cần. Lúc lươn chính đa lễ khửn tang, lúc lươn chính đa pang khửn lộ. Cốc sổ ti xa, cốc sổ ti xê lễ ma thâng, quan nam ti xê pang ma sing. Sing au cak đăm ke đăm ón, sing au cak đăm cón đăm lăng, sing au ca đăm nẳng gia tiên. Sing au ca đăm nẳng gia tiên, nai au ca gia tiên tiên tổ. Đăm mới lông song bióc kin ngai, đăm mới lông song tai kin lẩu. Lông ma kin lẩu bô kin đai, kin ngai bô kin piâu. Tối thử khóa lông song bióc kin ngai, tối thử lai lông song tai kin lẩu. Thử khát lông ma au thử mơ, mảy khát lông ma au mảy đảy, au vàng bạc pác ngân, au kim ngân pác vạn. To cả lông song bióc kin ngai, to cả lông song tai kin lẩu. Lông ma ti kin hù mu ké thong cang, lông ma ti kin phăn cây cố bấm pang, lông ma ti kin po cây theng bấm lệ. To cả kin bướng thải to ma, to cả kin bướng khoa to tẻo, kin hon hù to khảu, kin hon báu to lông. Lông ma kin lẩu kin phê phai, kin dai kin phê phẳng, kin lẩu kin hơ mâu, kin khảu kin hơ im. Lông ma kin nỏi ti páo lai, lông ma kin lai ti páo tai. Pảo hở lúc bióc tờ tan, pảo hở lan ba tờ thản, cha chung đảy binh pẹc, da chẹc đảy binh an, lục lan đảy hoan hỉ. Pảo hở lúc lươn pay tang cái bô giàu, tang tàu tang xe pay bô hí. Óc lổ quỷ hăn quỷ du đi, óc tang phi hăn phi du phiến, óc lổ cũng mi cần diu ba, qua tả cũng mi cần diu khen. Pảo hở lúc lươn pay chảu ti ma ngai, pay thoai ti ma khăm, pay tang sở ma đảy, pay tang quầy ma khoái. Pảo khăn ma cha chung binh pẹc, pảo khăn ma cha chẹc binh an, pảo khăn ma tu nhà hoan hỉ. Pảo hở lúc lươn cóc nẳng ti pên ba, đăm na ti pên khảu, liệng mu kin năm thông ti ma, liệng mu kin năm ta ti luông. Chảu nơ pảo pết cái chơ gà tơ cai, thíp căm pảo mò vai tơ làng. Pảo hở pết cái bố hai mâu, tàu theng bố hai là. Pết cái pia pên một pên mieng, mò vai pia pên hèn pên tó, pết cái pia pên một tòm lổ, mò vai pia pên tó tòm lăng. Pảo hở lúc lươn óc háng ti đảy khai, óc cai ti đảy thử. Cần bả teo hơ lai, cần khoai teo hơ lông hơ lao. Pảo hở lúc lươn câu doanh buôn bán đảy phát tài, khai hàng đảy đắt khách. Nam Phương khay lỏ lộc mà tó, Bắc Phương khay lỏ bó mà thơng. Đăm ơi lông kin lẩu phú thần, đăm ơi lông kin ngai phù hộ. Phù hộ lục bióc tờ tan, phù hộ lan ba tờ thản cha chung đảy bình pẹc, gia trạch đảy bình an, lục lan đảy hoan hỷ. Pao hảư lục lươn tức pang nây cung khói, choi pang nây cung đảy. Đăm ơi ná khai pay pang đai, đăm ơi ná khai pay pang ứn. Lục lươn nhăng khó lắm khó lai, lục lươn nhăng khó lai khó tài. Chang tỉ bố tu cáy nhấp nai, chang cai bố mì phai khâu có, khâu nặm nhăng du cai, sen sai nhăng du háng. Đăm ơi kin đảy lẩu ti bin, đăm ơi kin đảy pang lê giá. Kin lẩu ti đắt lê bưa tang, kin lẩu ti đắt pang mưa nổ. Đắt au hù mu ké thong cang, đắt au phăn cây cố bấm pang, đắt au po cây theng bấm lệ. Au vàng bạc pác ngân, au kim ngân pác vạn. Au thử khóa thói tang, au thử làm thói lộ. Thói khửn chung ý lâu coi ai, thói khửn song cai lâu coi du. Lâu mưa hắp tu lông hảư măn, nhăn tu lông hảư đảy. Từ nây cân hảư sính bố pay, cân hảư nây bố tứn. Cốc sổ pao thơng nây ti giá, quan nam pao thơng nây ti thôi. Mụ ơi sính mụ lông song bióc kin ngai, me va lông song tai kin lẩu. Lông ma ti kin phăn cây cố hon đeng, lông ma ti kin po cây theng hon lung. To cả kin bưng thải to ma, to cả kin bưng khoa to tẻo, kin hon hua to khảu, kin hon báu to lông. Lông ma kin lẩu kin phê phai, kin dai kin phê phẳng, kin lẩu kin hảư mâu, kin khảu kin hảư im. Mụ ơi lông ma hăn na mẻng hảư mẻng bố li, mụ ơi au mảy li ma tiếp. Tiếp khoăn me khửn con, tiếp khoăn lục khoăn lan khửn theo. Mụ ơi lông ma au câu hải pay quay, au câu đảy ma tiếp. Tiếp au câu nây câu máy lung, lục lươn đảy hôn nhung pay nả. Tiếp au câu nây câu máy lay, lục lươn đảy kin quay du ngai. Tiếp au câu nây câu máy nghiên, lục lươn đảy xiên niên văn đai. Câu nây câu máy nghiên hôn nhung, câu nây câu máy lung hôn hỉ. Lục lươn đảy du ké pắc pi, lục lươn đảy du li pắc khuốp, pắc khuốp tó nhăng mi, pắc pi cung bô thươn. Mụ ơi đắt lệ mụ au phăn cây cố hon đeng, đắt lệ au po cây theng hon lung, au vàng bạc pác ngân, au kim ngân pác vạn, au thử khóa thói tang, au thử làm thói lộ, thói khửn chung ý lâu coi ai, thói khửn song cai lâu coi du. Lâu mưa hắp tu lông hảư măn, nhăn tu lông hảư đảy, từ nây cân hảư sính bố pay, cân hảư nây bố tứn. Cốc sổ pao thơng nây ti giá, quan nam pao thơng nây ti thôi. Sính au thong kham vị cho pháp, nai au chất pét vị cho thầy. Sính au thầy ké du chang lâu, nai au thầy luông du chang hả, pháp ké du chang hả lông say, thầy luông du chang lâu lông thươn. Sính au cặc ba tức ma doan, nai au cặc tướng quân ma doan họ, đại lệnh quận công ma doan mắn, vì gia quận công ma doan may, đại tướng quân ma doan giàu. Vai mả lông bắn than kin hương, vai mả lông ná cương kin bióc, lông kin lẩu xê pang, lông kin hương xê lệ. Sính au thiên công thiên pỏ chó công chó pho họ ma doan to cả lông say to nây lông thươn. Sính au thong tham bương thô tỉ, nai au chất pét vị thô công, tân mi cung la xả, thổ công na héc tỉ minh son. Sính au cặc sắm dương thầy phủ, thầy ké một mương thầy luông một bàn. Thầy ké qua đồng kinh đồng cốc số tay tang, thầy luông qua lông bàn ma tai lổ ma tạo phúc pò lo tin tưởng. Sính au cặc binh mã nưa thiên, nai au cặc năng tiên nưa phả. Sính au me chang hả chang lâu, thầy ké du tông lây quan mạc, thầy luông du tông na quan hử. Sính mưa thơng thong vị thâu thầy, sính mưa qua thong thầy thâu cải, sính mưa thơng thầy ké cấp bằng, sính mưa thơng thầy luông cấp sắc. Đi sử chung na pô hoa lạ cứu lúng lạng sơn, chó pháp lâu vi gia, chó thầy lâu vi thính. Vi pháp tiên kiểu hin bắc lùng cung xa cao lộc lạng sơn, chó pháp lâu vi gia, chó thầy lâu vi thính. Vai mả lông bắn than kin hương. Văn Văn chọ phap pao hơ lục thơ pên cương pên phap bô thu đai, pên thảy pên cương bô thu châu. Chảu nơ pao pang đảy săng qua, lai quan au pang nả ma thơng, thong tham pang phê nả, thi hả pang thu thả phê lăng. Thong tham pang phê lăng nhăng thả, thi hả pang phê nả nhăng chơ. Chọ phap Văn Văn pao hơ lục thơ pay liêu bản kin hương, Văn Văn pay liêu mương kin bióc, pay liêu bản kin tham bươn ma lươn kin ton tọk. Chọ phap Văn Văn pao hơ lục thơ khảu phước bô ly ban, khảu than bô ly than. Chọ phap Văn Văn pao hơ lục thơ pay thơng tham cóc phả cứu dân, Văn Văn pay thơng hả cóc quay cứu ngài. Phôn tốc tỉ dả hâu nhăng béc lưỡng ma sa, nẳm nong thể gian hâu nhăng cheo lưa ma tòn. Chọ phap Văn Văn pao hơ lục thơ khảu phước bô ly ban, khảu than bô ly than. Khảu phước têm ngút pên phia giang, khảu than thung têm như phia đan. Tỉ tốc tỉ khảu van, tang tốc tang khảu sing, tỉ dả chính đôn phap lâu linh, thể gian chính đôn bình lâu ác. Pên thảy pên cương bô ly hương tham cháp, pên phap bô ly lạp tham co. Chảu phap da hơ cơn béc nả ma khu, da hơ cơn chín hù khâu khước, tối nả lâu mi thảy, bê lăng lâu mi phap. Thong tham bươn chọ phap chảu nả ma chết pét vị chọ thảy chảu thơ. Chảu thơ chính pên phap văn va, chảu thảy chính pên cương văn con, pên thảy cũng nhăng on, pên phap cũng nhăng non. Săng chắc ăn hơ pay con ton hơ pay lăng, mai phít lăng bô vả, sai sa pay bô chê, mai phít pay nhăng cả, sai sa pay nhăng thon. So ết chang khửn chọ phap lông hu phúc ma thon, thíp hả cái khăn lông hu mon ma chảu. Chảu thơ chảu điêu non, chảu con chảu điêu đắc, điêu đắc chính lông thon, điêu non chính lông chảu. Thư thét têm hu phúc ti non, thư tha têm hu mon ti nẳng, păn lông hòm thư tham cơn béc, păn lông hòm séc pét cơn ham. Lục nam đảy thư thét pay tang, quan nam đảy thư tha pay lô, thư thét lông tu tơ cứu dân, thư tha mưa lông tang cứu ngài. Chọ phap tư nảy lông lang theo căn pay, lông đuây theo căn phải, pao hơ lục thơ pay cai mả mi minh, pao hơ lục nam pay cai binh mi tiếng. Lục thơ chính mi tiếng pay quay, lục nam chính mi minh pay nả. Chọ phap Văn Văn pao hơ lục thơ lông lang pay hết thảy, Văn Văn lông đuây pay hết phap. Choi pang thảy cũng ma, da pang cải pang luông cũng tấn. Khay pắp chảu dưỡng quan, khay vam chảu tỉ dả, tỉ dả hâu thân thim, dưỡng quan hâu thân ý. Tỉ tốc tỉ khâu van, tang tốc tang khâu sing, tỉ dả chính đôn phap lâu linh, thế gian chính đôn mả linh tinh lâu kheo lâu ác. Cốc sổ pao thâng nảy tỉ dả, quan nam pao thâng nảy tỉ thôn.